Hello guys, good evening. Tabu parau faitui kisa sini yang ni cha bagan berai negena sarik sal thanda ang tongkha ni bagoi norok no phunungnai or ni cha bagan kisa omokhai suba bagan sini yang kolesor ni lama para thamani phaising norok no phunungnai cha nai thongmani nahadi cha bagan bisingo norok no hambai poila no ani channel lamsugo ano subscribe khlai tongnai rok tai ani video no nai khalogoi tongnai rok tai ana hamjagoi like comment khlainai rok no ani video joya sangnai rok no bang hambai mario obahai kheno logoi ri tongdi obahai views rok bangoi tongkhangke bukha rok bachao video rok katal katal khlaina muchungo buikeu naiya comment khlaiya like khlaiya hangkai khlaina rok muchungya amno norok no sana muchungo asokno tinin bagoi parau phaitui lamao kisa cha bagano phaimani norok no phunuka norok bo share khlaika asokno tinin bagoi bye bye